Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 25 tarík Julai 2023, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé ekkán kilip ónora foijjonto duñredde óibo. Mok súijjor tolat zargói, Musolman wapes óiye. Mogor kitabot mazé asé dé, zará thóri, thór ókkol asé, e cóor ókkole maincóre buzái diye. Zetodin fán Musolman fosímikká za, zaat táikke, hétodin foijjonto tuáñrar zaga inor mazé bocobac asé dé. Zodi se Musolman ikká fijje en hoódde óile, óbi guccár sáñte, tóile tuáñrar háir nái, tuáñra kúciye kúciye zaga eri di zaibagói. Zaga yíanottú dáiyeré fómikká zaibagói. Yían ekkán hotá. Arekkán hásiyot asé dé ki, jamaátot gile hotá yían barbar hoó, honnót hoói nuári háli hádisor gujja hoddúror loon nofai. Nobi sallallahu alaihi wasallamor zobanar mazé bicí larái ókkol óiye, uggúa laráir mazé larái gorá noforé, eddur ma faiz óiyore aigiyói sahaba ókkol. Kiyá? Nuwasor thaim óiye, nuwasor thaimot mazé fóuj ókkol, sahaba ókkol ziín asé, hítara miswak gorér. Uzu banaibóu, nuwas foribóu, miswak gorér. Kuffar ókkolore mura uottú táiyore dekí hoóde ítara de age maritó de, haçitó de, haçahaçi maramari goittó de, yade ze hísafe dat dárár fottí zone, ítara de keñsa gussóiya háibou falla hoñriyóre. Toi e cissúa jamaator mazé barbar hoó, kiyá? Hádisor zoriya sobut asé de óit fare, aññí loot nofai. Baki raha usul mozin solot dóile, sunnot Rosulullah mozin solot dóile, sallallahu alaihi wasallam, sunnot Rosulullah mozin solot dóile, tóile dec eri di tarattú za foribóu, foribóu. Dec feri di tarattú dagoi foribóu, foribóu. Ammá tan aiyér ehón Rohingya thaimor hotá. Sunnot Rosulullah mozin soledde, añára zeddúr onubab gorí farir, hé antase ótfaidde Mok dárgoi de hétalla. Mok dónor motolob, age hojor maçor mazé, bicí furan zobanar mazé, hoj goríyore dom dili, kurban, zeto kurban de, kurbani, íba de hoóiya nái, mura uore zaiyóre kurban no zorai dile moto, burum gori oin dóriyoré zoli zaito, tuáñr kurban kobul óiye. Zargúa nozole, íba kobul no. Uggúa endilla accíl zobana uggúa. Tui yó sunnot mozin soledde hétalla, Nobi sallallahu alaihi wasallamor zobanar mazé sunnot mozin sahaba ókkole larair mazé miswak óite cúru gorí beggún sunnot mozin gorédde hétalla kuffar ókkole dekíyore dáiye. Sobut. Yá yó Mok dárgoi de yíanor motolob ítara sunnotor bútore asé de hétalla Mok dárgoi de. Ítarare biccác nogorór, osubida nái. Mok dárgoi de yían ítarare dekíle biccác goró. Mok dárgoi buzódde ki ítarar bútore din mukammal asé de Mok dárgoi de. Yíanor zoriya kiccú ót fa za. Hóde Musolman zetodin fosímikká za, hétodin foijjonto tuáñra zaga yíanor bocobac asé de, zetó ma tará ikká firibóu guccár sáñte, tuáñra alfut zaiyógoi, kiyá ítara duniyai nomanibóu, híin ítarar kitabor mazé asé. Thóur ókkole gone de eçé, cóur ókkole héçe kitab híinor mazé goni goni leikké de asé. Uggúa hoódde, uggúa háfe insán uggúare bóle 70 gos lamba deké. Zodi se manúic íba aró háfor muúntu laçí loiyóre enguri tíaiyé dé óile, 150 gos dahá nozaibó, guccár sáñte tíaiyé dé óile háfore maribólla. Háf íba ene normal soler, Tóile manúic uggúa háñçi zar, manúic íbaré 70 gos lamba dehé, kiyá háfor cuñçi meçit bazáiya wa gorí sailé bicí lamba dehá za. Afibattú enguri hollaré wa gorí ikká gorí saá noforibó né hollaré, kiyá meçit bazáiya dua. Te íba bicí lamba dehé. 4 mitiroré 40 mitiror dóilla lagibó afottí. 70 gos lamba deké en hoódde. Maincé ekká thani hoó deri. Zodi se manúic íba aró loçí cúrale engorí tíaiyé dé óile bicí uñsol lamba dahá za. Iyáiye musolman zettó tengori fíjje dé óito gile guccár sáñte uitará dón bade honó goti nái. Mogor iín bekkúnor mehénnot koró hoibar né tuáñra. Zará hítararé izzot ehéteram goró, modot goró. Iín hoçé hoibar né? Tuáñra. Uggúa buzurgó sáb, no fúno fottí din doriyat zai nomás foré. Óbi mosollar uore, mosolla doriyar uore bisáiyore nomás foré dé. Faijja faijja iye taarif goré. Hoó de macállah, ki buzurgó manúic. Fanir uore tíaiyore, fanir uore ene gom manúic tíai no fare. Burut gori gole goi. Héçe uore tíaiyore ken nomás forer a, mosolla bisái, endilla ken ebadot guzar manúic a, maincé taarif goré asé. Híba ye taarif híba, aite aite hoçé aiccé hoi hoi ore maincóre hoi cúkuriya mukuriya hoite hoite górot aiccé. Beçire aiyore hoór, añí beçi, maincé añár bicí taarif gorér, añí mosoite, doriyat mazé, mosolla bisái doriyat mazé fanir uore nomás fori fari. Beçiye hoó de ói niki? Hoó de ó. Aijja añáre ekká dahó sai. Beçiye bóle. Daháite hoiyé, beçir muúnti, beçiye de asé cúndor gorí. Ki goijjé? Salon. Baáñte denáte fagai. Nafaikká tafaikká fagai. Uitaró tekki gorí nun suguri aníyore dháli di. Eén teén gorí sodor bodor goríyore. Keén? Fagai diyé. Íin doro gorí háiye. Háiyore kiyá beçire dahá foredde ebadot goríbolla. Beçiyó, ó da asé, hoore soore agi mutiyore, burká zafaiyore giyé ekká saá foredde. Zaiyore zettór mazé bóle mosolla bisái diyore, engori théng diyé urut gorí goillói. Hoó de bezu óiye beçi, beça beçir muúntu ekká córom no failo niya. Hoó de beçi bezu óiye. Ót gorí no farir, hoó de keéne, hoó de ar bar ekká di sai. En hoi ar baró mosolla bisáiyore to bismillah hoi hái di, hái maijjé moto urut gorí abbaró goillói. Abbaró keéne abbaró goillói. To beçiye hoó de bóle, ó beça, guniyan tor bútore no, guniyan mor bútore. Ó foói sáb, guniyan tor bútore asé de no, guniyan mor bútore. Mui mozbut hána tore fagaiyore hábom de, hálal, honikiyótte sur gorí no aní. Eén górot ziín asé híin, híinore cúndor gorí, mehénnot goríyore, moza gorí banai. Mui nize baze sáf sutura táki, mui tosbí séraf loiyore, mui tore cúndor gorí gom hána hábaiyore, de asé pak sáf hána hábai, mui tolla bóliyore bec bec dua goróm, mui tosbí séraf loi mosolla boi tákom, ó Allah, mor beçaware izzotot rakís, ó Allah, tui mor beçare izzot dis, ó Allah, tui mor beçare, de asé hálal hamani dis, ó Allah, mor beçare de asé honó bola musibottú basai rakís, en hoi hoi mui tolla hálal tore hábaiyore, mui tolla dua gorí gorí mosollat boi tákon de, hétolla tui mosolla ibár uore nomás fori faros de. Ín hár zoriya? Mui beçir zoriya. Hotá buzón né? Hoó de no, ói, tui háilla zaisá. Beçi bóle cúndor gorí, decár gorí hána tana fagaiyore, beçaware hábai, cúndor gorí mosolla loi boicce, ó Allah, tui rahmot gor. Duniyait o akéroto. Zettór mazé Allar hañsé dua gorér, foriyad gorér, hoó de tui aijja za. Mosollat boiyóre uri faribi. Zettór mazé dua gorá cúru goijjé, ói. Mosolla zobinor dóil doro ói giyói. Nogóle emmikká. Hár zoriya, hín beçir zoriya, beçar takotor zoriya no. Beçaró asé, beçar torfó uggúa alok de, beçaró asé, lekin beçir zoriya mosollar uore. Iyé yó, tuáñra Rohingya thémedho ókkol tará asé, zará de asé nizor zanor porwa no gorí, futi fitar porwa no gorí, tará nize de asé zindigir porwa no gorí, eco aramor duniyabir iínor forwa nogorí tará tuáñralla buli giyé dé, híinor bor buza tuáñra uthódde, hítara héçe zaiyóre héngorí tái faron, híin tuáñrar zoriya. Tuáñra, híinor girós tuáñra, híinor sóab tuáñra faiba dé. Zará héçe modot sodot gorór. Dilor sáñte endilla no. Allahe somaj diya. Honókkan. Engorí sailé ende uggúa maincór loi ere hotá hoibolla. Dilore etminan dibolla, ítara hotá no hoó. Tui diyodde hodún sis sodda, Allar waste híin ar no tuwais, híinor sóab losana Allattí. Allattú híinor sóab losana. 200 tiya diyes. Tui mace Allaye tore mace 10,000 tiya di. Allah tore mace 5,000 tiya di. Hom se hom 3,000 gua tiya diye, 2,000 gua tiya diye. Kintu tiya 100 diyodde, 200 diyodde. Allar diyattú. Híinor bor, Allar diyattú loiyóre Allare diyodde. Allaye híinore há 100 gunna, 200 gunna sóab tore dibo de. Hé aca gossé na. Híin kiyá maincóre buzaiyóre aró fabi de. Tiyañó céc, ebadotó céc. Dhaincúm hoódde dhaincúm. Étalla honó báiye zodi héndilla dase girós kuwalaibollá modot goijjó dóile, Allarttí loibollá goijjó dóile faiba. Bec gorí. Worna hoi no fari. Hétolla Rohingya kemp mozbut gorí tái faron, dicár gorí tái faron. Iínor zimmadari tuñí. Tuáñr zoriya, zeilla fóuj sáfe beçir zoriya nuwás fori farer, zeilla sahaba ókkol miswak gorónor zoriya ducmon dáiye, héndilla ARSAr mehénotor zoriya Mog dár goi. Tóile buzó, sunnote Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika tarár bútore asé. Étalla dár goi de. Hísab no tuwó tuñí. Tuñí hísab tuwai kul no óiba. Kiyá? Rrrt gorí óre, mejik mari diyé dóile, 10-20 házar tiya giyói, tuáñttí 100 100, 1 bosór bára foribó, 2 bosór bára foribó. 100 tiya doór dóile. Keén? Tétalla hísab no tuwó, kul no faiba hísab tuwaiyóre. Allar hísabot táko. Ó Allah, añí 100 tiya diyí de, ibár mazé hodún sóab dos hon zani. Ó Allah, tui more ar 100 tiya dibolla toufik dis. Añí yattú baré aró kessú sóab, aró kessú bec gorí faifán. Íba di baade estokbar fori fori, ó Allah, añáre 250 tiya dibolla, 200 tiya dibolla toufik dis. Añí iya zoma óiye de sóab hínottú baré aró bec gorí loi faribá na, idde macor mazé. Di baade estokbar foron, yián yad no goron, maincóre no buzon. Buza foille Allaré buzon. Maincóre buzaiyé íba cóitanor dúkat foijjé de. Íba sob somoi yad táile mottor estokbar foró beci gorí gorí, tosbi goró beci beci gorí gorí. Tuáñttú hín fora zaibo goi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Báiyain, fúni baade udda. Tuáñrattú uggúa uggúa like diyóre share goríyo na, link gán honó mikká. Kiyá? Bou soronir ham kessú zodi honó bái ende honó mikká share biyar goríyóre honó kiyé soódde óile nizor lage kessú ham ó behétor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.